Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. What the Kenyans did, Kenyans and Zambians had come to a point of removing as much as 3 zeros to their currency. We are contemplating of removing 2 zeros on our currency. Once we have a proper and credible macroeconomic framework in place that is running smoothly, zilingati patient ona kuti ali ndi zima tumors azima cancer zimemba mwake zamusokonekera mmanena adokotala kuti ayi ngambe munthu uyu tichose ma cancers ndikusoka munthu yanukhala bwino. That is what you do with an overvalued currency, a useless currency. Yoti nthawi yakamuzu inali 1-to-1 with a dollar and a pound. Lero rachotsa pa 1-to-1 with a pound 1994 tafika nayo 1700 kwacha official, 5000 kwacha pa parallel, and our currency has completely lost value. Tindima 5000 kwacha umaina utenge chitumba kuti ukagule just a small thing chandalama. Hey, this generation we have destroyed this country because as the value of the currency is losing its worthiness, mavuto wake ndameta aona wazinu zimakwera chituko sitima khalako and amavutika. So as in economic revolution we are saying kuna kuda UTM kuti for disinde dzigoli tidzachotse maziro awiri aja, bring back the lost value of the currency. Once we do that, you see the kind of economy that's going to be there. You can learn from Zambia, you can learn from Kenya how they did it. We can do it. Tinapuzira maskulu ofanana, udokula atu ndofanana, and we know how to operate that the currency minasokonekera. Tidzaipa operate zaitu mzakufieta kuikonza so that the economy can be better. Better Malawi for everybody else. So the shame of this generation imeta ononga kwacha this is days we can restore it back kwa na atu azakaleso ndiye better the functioning economy the way we found it during Kamu's time. My name is Nshindi Meki from Nation Publications Limited. I was interested in what you said earlier. Magamagapa, someone dying. You only identified this person as Lamek. I'm sure the public out there would want you to give more details. Who is this Lamek? What is the surname? Akuchokera mudziwoti. Mwina so ina anakakondwa panakakhala wina wachibale kapena woyandika apo pankhani imeneyi. Thank you. Thank you so much for that question. I will simply share you the clip that I had yesterday. Ya muntu amana panga report to me ndiye alionse minafuna fufuza clip yo muntu yo amuona akulankhula zimenezo and akhoza kukafufuza za Lamek yo and who also apanga na collaborate za Lamek, but we will share you my amigo will share you the clip in which I got that story. Thank you so much. Po maliza penipeni tokoze Amalawi onse kupyolera mwa inu atulankhani chifukwa cha nkhani imene tinayibweretsa madzulo ano, nkhani yokhudzana ndi madandaulo a Malawi ochokera ku Kasungu, Dowa, Ntchisi ndi madera ena amene akudandaula nkhani ya mitengo ya fodya kuti akumagula fertilizer modula, zipangizo za ulimi modula, kuma chonsecho fodya akugula pa mtengo otsika kwambiri and anthu akudandaula kwambiri. We have recordings za kudandaula kwawo. Nachita nawo mwaidzulo napita kunsika umenewu and anandiuza za kudandaula kwawo. Ndapereka maganizo amene zinthu zitingathe kudzikonzera komanso kupereka chiyembekezo kwa Malawi onse. Kuna kuti if UTM tikalamboma pa 16 September pano mavuto onsewo amene alimi afodya kumana ndi alimena onse tidzathana nawo. Tidzaonetsetsa kuti nkhani ya fertilizer tayiwonika bwino, fertilizer ali pa mitengo yabwino. Tidzaonetsetsa kuti alimi akugulidwa zinthu zawo pa mtengo wabwino. Tidzaonetsetsanso na kuti pa zimene zingathe kukonzedwa kumalawi konkuno zikonzedwe ndi cholinga choti tingathe kupanga add value zipindulire Amalawi. Dziko lino likufunika kuti tilikonze pa chuma chake chasokonekera. Chimodzi mwa njira zokonzera chuma cha dziko lino ndi chowunikanso ulimi wa fodya kuyenda bwanji, tingathandize bwanji kuti ulimi ukhale wabwino pite patsogolo. Zikomo kwambiri Amalawi nonse chifukwa chotenga nthawi yanu kundimvera madzulo ano. I thank you so much for your attention. May God bless our country. Thank you. Ndi momwe tatsirizira kuno kulikulu la chipani cha UTM komwe
akabambe omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM amalankhula ndi atolankhani nkhani zikuluzikulu zomwe akambapo ndi nkhani yokhudza chuma cha dziko lino akufotokoza kuti momwe anakayenderera ku Chinkhoma auction floors momwe aona mene msika wa fodya ukuyendera akukamba kuti zinthu kumeneko sizikuyenda bwino alimi akudandaula alimi omwe anacheza nawo akuti awafotokozerapo ndithu mavuto angapo maka pankhani yokhudza mitengo yomwe fodya wawo akugulidwira afotokozaponso kunena kuti alimi anadandaula nkhani yokhudza mitengo ya fetereza kunena kuti fetereza akumugula pa mtengo okwera pomwe zinthu momwe zikuchitikira ku auction floors si momwe zinayenera kuti zizikhalira akuti ndalama kumeneko alimi akudandaula kuti akagula fertilizer akagula fodya wawo akukasintha ndalama ya ku banki ndoti ngati akugula $1 chakuti akuti ku banki akumakasintha $1 imeneyo pa 1700 kwacha zomwe alimi akuti zikwakhudza kwambiri sakupeza phindu pa ulimi wawo wa fodya afotokoza kuti wakalowa mboma amalawi akayika mboma pa 16 September pano akuti mayankho ali ndiwowa ndondomeko ya chuma momwe ikwenera izikhalira akuti akudziwa zomwe zikwenera kuchitika kuti mdziko muno muzipezeka ndalama zakunja akudziwa zomwe zikwenera kuchitika ndipo akuti akalowa mboma mSeptember pano akuti iwowa adzayipititsa ndithu ndondomeko ya chuma cha dziko lino ku theater kukayikonza akuti zonse ndithu mdziko muno ziyambe kuyenda bwino afotokozaponso pa nkhani yokhudza ulendo wawo wa auction floors ana yankhulapo atobacco commission komanso auction holdings limited kunena kuti wasadatenge chilolezo kupita ku msika wa Chinkhoma kukacheza ndali mafodya anafotokozaso mzikalata zomwe atulutsa lero kunena kuti akabambe ndi security yawo anachita chipongwe mmodzi wa ogwira ntchito ku Chinkhoma amene akuti wavulazidwa ndi nkulankhula kwawo iwo akunena kuti zimene zosizoona atolankhani anali komweko ndipo anaona zonse zomwe zinachitika kotero atolankhani ndi amene angafotokozere mtundu wa Malawi izeni zomwe zidachitika kumeneko anadandaulaponso nkhani yokhudza kufika malo amene ndi malo oti wina ali satha kufika public places akunena kuti mdziko muno apena zikumakhala zovutirapo kuti anthu apeze mpata umwayi okafika nawo kumalo kuti ndi malo oti wina ali satha kufikako akuti zimenezo sizikukhala bwino pakwenda ndithu kuti pakhale kusintha umo ndi momwe tatsirizira kuchoka kuno kulikulu la chipani cha UTM komwe akabambe amalankhula ndi atolankhani komanso kumtundu wa Malawi ndiye bwanji kufika pano tilekere pomwepa tikuperekeni ku nyumba yathu yaikulu yofalitsa mawu ku Blantyre munali ndine Kathe Maulidi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.